Ntushake kuncisha hirya uzana ibya Mpinga na Ruyonga. Mama Erika, pay attention. Attention yikisi? Uramaze kubona isura yanjye, visage yiwanje jewe yishavu. Mama Elisa. Mama Elisa. Sa. Twashise shushu. Wao shushu, karibu. Amakuru. Meza. Bimeze neza. Dema, karibu. Meze neza. Makuru yo hiyo. Yewe. Urazi ukuntu tumva turarushe cyane kuko urugendo rwari Ndabibona, chérie. rurerure gushika ku rwego rwo hejuru. Rero nk'uko ubibona naje nzananye na mushikanje. Namubonye. Urumva uno munsi ngomba yuko aba ngaha. Rero twagire rero bwana baza ko mu nzu hashushe. Karibu Dema. Kimwereka ahantu hashobora kuba araruhuka. Wisanzure sivyo? Ni muhira. Okay, rero nanjye rero ninjire rero. Manze ninjire. Nibiki, nibiki? Chérie. Ndakubaze. Mushika waje kuguma ngaha canke uca genda? Nene ndakubaza. Aha ayaje ni mu gahinga canke ngaha ni muhira? Nukuri chérie, sinzopfa ndakwemereye ko mushika waje agumira mu nzu. Kuko umunsi wagenda ruguru ntitwumvikanye ko azozashikira mu nzu iwanje canke azoba mu nzu iwanje. Namubwira ko ejo azinduka agenda, sawa, ariko atagiye jewe ngaha ntituzoteka ngo bishe. Mama Erika, urazi umuntu uriko urabwira ivyo bintu? Aha muri uru rugo ni ndafise itegeko ngaha. Ivyo birakuraba. Nambe uzi ko Jewe ndategeka ugategeka wewe. Jewe vyo ntibindaba. Kuko je musi twashinga na wewe, mushika wawe niwe yarari. Ati rero jewe mfate mushikanje nonse nkamusigira. Mfate nti hanze muri kino gisagara. Kubera wewe. Umviriza resha ndakubwire resha Mama Erika. Zugira ico wubaha. Urumva? Yimbi wanyu bataguhaye indero. Jewe ndaza kuguha indero. Guhera ino saha je kubera kimba ari jewe ntanga itegeko ngaha muri uru rugo. Nkatanga nkavuga rikijana. Guhera ino saha azoguma ngaha mushikanje. Umvire ndakubwire. Nambara je ndi umugore niyemera kandi urugo ari rw'iwanje. Uzi ko aguma muri iyi nzu umbwire ndasohoka canke nawe ahagume. Nakubwira ikintu kimwe Mama Erika. Nimba wumva udashaka kubaka ufate utwawe ugende. Kubera ko ibintu vyo kuza ndabembereza mbembereza mbembereza misi yose. Ubwa mbere mama yaraje ngaha naho nyene mukorera igisanga nk'ico nyene. Kuri ubwo rero jewe narushe numva bingeze aha. Bingeze ngaha. Ukumva rero udashaka rero kubaka ufate utwawe ugende. Hanyuma ivyo bintu rero vyo kuza ndabembereza mbembereza. Jewe byarananiye. Papa Erika, sindakubesha. Ico ngiye gukora ugiye ukibona. Azokwiyomora wenyene neza kumubwira ngo Nkubwiye ni nkuko wabivuze Werindira. utamushaka ngaho ufate utwawe ugende. Bazi gusega gusa. Iwanje nibasega uko. Azogenda. Azogenda. Amakuru. Nawe ukubuye hake. Rero mama Erika yagiye. Ese sinzi ibyo nabonye agenda. Rero mama Erika ntuzi yagiye. We rero uranuma rero urabe uraza kugira ikintu umubwira kugira ngo urongere ukuntu. Nca ndaba. Baza kumubwira je ngiye ku kazi. Ah. Farida, Farida. Mbwira, ibi mbona ivuga? Ni ubucafu. Ni ubucafu, eh? Kandi ukagira ubwenge, ni ubucafu, ariko bakubura uko. Ndakubaza. Wazi je niko ndava ko nashakagaye. Ahubwo yari yambaye n'amahera yo gusuma ndavuga. Hey. Usigaye ari umugore mu nzu. Eh? Wasirimutse, usigaye uzi kwisiga uwanja, urambara ukaberwa, ariko ukavuga ati kuri umugore mu nzu. Eh? Wandindiriye je gakozi kawe nze nkubure mu nzu, nkorope, Yari yambaye amahera ndaguje gusuma. Je nje gusoma. Usumire wowe uge, sivyo? None ko yari yampaye ndaguhe wewe. None naciye Umve, njyana. wowe n'ayo mahera yawe, genda mu soko urondere ibyo usuma, hama uze ubwire uteke. None ko mu isoko atahunze itora, basi wowe ugenda ubizane. Urabwirirwa kandi uburaya. Yoho, si umuruho mana yaye. Genda zisanze kwanza. Karibu. Ni sawa? Ni kuri karibu, ni sawa? Amakuru y'iminsi? Ni meza. Yewe none mbwira none, usigaye uri mirengarenga. None cyangwa uri iki kuba akazi k'abana, akazi kamaze kubuka, ni umuntu yatuma kunyene kavuga ati sinotwonora, genda twandikire ndako nzokora ngo turengarenga nshoshe. Yewe, pagasa pagasa. Ego sha, nuko karibu basi mu nzu. Kuriya mu nzu uraguma ko twokwicara hanze? Twicare hanze. Ko ndarushe nokubwira. Genda korera agatebe. Ndarushe bimwe nokubwira. N'umunsi usanze nimereye nyene ukundi kuntu nyene ibintu vyo muhira. Mama Erika, iyi minsi mbona usigaye utagata, ubyibuha, amafresheri ni yose. Yowe twengeresha yaba natagata. He, ubu nokubwira ibi ariyo natangara. Aho ni umubiri mbonana ugiye guhera wose. We. Kasha n'amabanga ntubone, maze iminsi ndi mu bibazo, sinzi uko nobikubwira. Ibibazo nyabaye? Burya papa Erika wanje agejeje ahantu burya. Urazi ko umwaka uheze yazanye nyina we ngaha? Ndavyibuka. Uravyibuka? Ngene nyina we agenda kubiranya ku muhungu we muje nawufata nabi. Ubu nawe yazanye mu mushikiwe. Nawe ivyo iwawe ntivyoroshe. Cenga nabuze icyo fata, nabuze icyo ndeka, yani sinzi ukuntu bigenze. Uri munyumva? Mabukwe yarazanga amategeko kama amategeko. Sinegera nambara igikwembe, yaranyagisha no mu nzu, sinaronka umwanya wo kuganira n'umugabo wanje. Ivyo vyaravuyemwo. Mushiki nawe yarashitse. Buriya nari nzi ko aje gutemba nyene bisanzwe, kumbe ngo aje kuguma ngaha. Hey, karabaye. We mbwicuma nura ngaho ndamukorera iki? Nta kuntu arakora kugira ajya amvire mu nzu, nta kuntu arakora. Urumva, sinzi ikintu byoza kumanura kugira ndagikore. Pole sana. Mbega ubu uraza abademayi bubu basigaye bigira ko bazimvye cyane. Hasigaye ari mabuce. Mabuce. Ibintu vyashushe. Ndashika ngo urumva ngo yambwiye ngo ugende gusoma. Ego kabisa, kwanza kangana gute? We nyine ukabonye wonatangara. Basi ko tunanira nitwo kazingazinga. Ahubwo nako bavuga ati niko ndiva kumuha isumu basapfe amvireho. Oya, umuntu ntushobora kumwica. Mbese ngirene? Uramukorera ibintu hamwe wenyene azokwikura, azosezera cyangwa agenda adasezeye nimuza gusigira. Aha canye ndamucikisha n'imaraya nze ndamugurisha, ubona gote? Ahubwo nje amahera twaca tuyarya. Waee! Hagiye gushuha. Ndazi ko azokwiyomora wenyene. Farida, Farida, ingo murabe, ingo. Okay, nyamerekeze umushitsi, ufate izi ntebe uzingize mu nzu. Ariko mbona ni ishuki mbaragusimba nawe byiza, kuza tugende turabivugana imbere ngo ni kabusa. Twaye izi ntebe mu nzu. Okay. Ehe, mbwira kwanza nawe turaheze. Wavuze ngo asunze iki? Oya, no kunyishwa ubushe je mbona yashidiri izocamo ni icuki warindi. Wazi ko je nihutire kuvuga ko jasumbye ubwiza. Ah, byirengagize nawe. Sawa. Farida. Fari. Farida. Farida. Ndabipingana n'uyu mukobwa. Eh, mana sister. Nawe uratekereza nkuko wambwiye ngo avuye ruguru. Icana ciza. Oya ruguru, mugayi wanyu ngira ni mu muzi. Kubera ukuntu wifata menga ebana, uri umuntu wo mu muzi mu gisagara urakana keza. Rero sister nakubwire. Burya rero je ndafise sosiyete y'ibitumbura. Kuri ubu mfashije. Urumva iyo sosiyete rero oya singomba kuguha akazi. Ne. Oya nzoza ndagira iki ndakuzana igitumbura kimwe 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 kimwe. Urabona nk'ubu nakubonye uriko uraza, ndavuga ati rero kajya kademo reka ngende kugira iki kuzana cya gitumbura ndamubwire ko mfite sosiyete y'ibitumbura niyankunda nzoze ndamusoza ibitumbura ibintu nk'ibyo. Urakana ke ije ndabigendana igihe cose nama ndi ukibona gute? Meze neza. Mana isase nayo ntitabuka ndagutamika. Reka ndirisha abantu. Oya waramaze gusika mu muzi ubu utegerezwa kwifata nk'abana bo mu muzi urumva ibintu nk'ibyo. Sister waraho uri mwiza irya reka udusoni. Oya nawe. Mana ewe mbarira rero mbe wambwiye ngo bakwitwa gute? Farida. Ufise amazina y'abazungukazi yego nukuri mugabo uri umurundi kazi. Uri umurundi bavuga umurundi kazi umukobwa kazi uri magitumbura farini magitumbura farini umukobwa mwiza nka wewe wizwaga utegerezwa gukundana n'umuhungu wizwaga nka Ciza iyo rero ni mistari. Ntabwo bari kumenda gitani kubwira ntibanuke. Umukobwa nkawe baracyagutuka aha ndiko ndaguha keya bayita keya Mungu wangu we. Umukobwa w'inzobe urabona nkawe mama ndakubonye gusa yotamba walahi. Jewe usa none sinzokuja je mba ngaha mu Buhinyuza aho haruguru niyo sanzwe nibera no ku gatumba bibi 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 ku gatumba. Gitano oya ntegereza kugutamika nakubwiye ni mahanga we nibi ushaka ndaguhe wahagaze rero wazinyitse uriko urareba amahaba nimba umugabo adahora aguha amahaba nibi. Dema mambo vipi? Uko fresh? My demai. Ndakubaze. Nasize nakubwiye ko uri muhira kubera agasuzuguro k'iwawe ubonye ko je ataco ndi imbere yawe sivyo ucuvuga ati kanze kuwoga nk'uko agahimbiri sivyo. Yagiye nkarindira ngaho. Ivyo nakubwiye wabikoze kuko udasigaye unyumva wewe kubera iki wowe cangaho utaza kuvugana. Wewe ndakubwira none nabikoze kujya kubera abone ko je ndi umuntu mubi sana shaka ndakubwira ikintu utemeye kugikora. Ndaguhamagara polisi. Oya, jewe none mpamagara polisi, je nakoze. Okay, turumvikana, twumvikana. Ako nzirinda guhamagara polisi, twumvikane. Sawa. Ehe. Shaka ukora ikintu kimwe. Eh. Ya mwana w'umukobwa. Imbwira. Icyo ndagusabye, shaka umutere inda. Yewe, ndamutera inda gusa? Ya. Mugabo jewe, emviriza, jewe iyo ngiye muhira nkatwara akademu, mama burya kwakomena amazi. Nakubwiye gute? Mama Erika, tena shakumbwira cyanga cyanga kwa. Ingwe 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 ingwe. Jewe na wewe dusigaye turabana ku maso. Dusigaye turabana ku maso. Eh? Mama Erika, shakumbwire, jewe ngaha sisuma. Nyishura. Nyishura. None se papa Erika, wari wambwiye kuza kujya ku murango ngamuhira? Ndakubajije, muri ino nzu habamo papa Erika gusa? Ntushake kuncisha hirya uzana ibyampinga na ruyonga. Mama Erika, pay attention. Attention yikisi? Uramaze kubona isura yanjye, visage yiwanje jewe yishavu. Uve ndakubwire. Kandi kuba ntaragusekeza sha mama Erika, ubishimire Imana. Ni icyubahiro gusa mpereza mama wawe, n'ahandi ho wowe wamuze ati nze ndagucinya misi yose, wewe gutora nakwishe. Je narabimenyereye kuva mushika washika muri iyi nzu, amahoro nayo mfise misi yose n'induru ya je nawe, misi yose n'induru ya je nawe, sivyo? Kubera mushika wawe ngaha. Sha mama Erika, ndagutera shintu inkuru, ntuzoze uramvyo. Okay, hamagara mushikawe, muhamagare. Banza urindire kwanza. None mama Erika, kende kene kandi umbwire ukuri ngaha. Kuvuga ivyo bintu vyo mwe mwafunguye mu gitondo mushusho, mushikanje ntakeneye gufungura saa 6. Nakubwiye ati papa Eri, twari umushusho, amasaha yagiye hafi saa 6. None se ayi saa 6 guteka iki? Kandi nace ndavyihoza, menya ko Erika atari ngaha. Urumva mama Erika, nkamubaza Farida akambwira yuko ashonje, nca ndagukoza akamaboko. Sawa, nawe ugasanga atari uko, turaza kwimenyana je na wewe. Muhamagare. Mama Erika, sigaye vuga nawe ugashiramwo vyo. Ntiwabishatse. Baca umugani mu Kirundi ngo uwutaranirwa agaramye avuga ngo igihe ntabwo. Farida, we Farida, ngomba wowe wafunguye. Je. Yeruruke hasi ko tugiye kuvuga byose. Manuka kwanza nakubwira. Kandi ivyo bintu vyo kuza urigira umuntu umenga urakamarayika, udashaka kuvuga, ukamenga bagucomesa ibintu uzega bagucomesa ivata mu kanwa. Nshaka kumenya, Farida, bwiza ukuri, wafunguye saa 6? Navuga. Umutima. Ubwo nariye. Wafunguye neza aho uri mukuri, nta bintu vy'amanyanganyanga birimwo ngaho? Farida, je ko ntakunda abantu bambesha, kandi jewe burya ni umuntu azi kuraba neza ku maso. Sinkunda Nariye abantu. kaka. Sinkeneye kuza kumva imyayo. Ego kaka, nariye. Sawa, subira mu nzu, subira mu nzu. Wewe rero ugende witegure, saa 10 hano nshaka tujye kujyana. Ariko shusho, none wewe misi yose wamuvyimbye, urazi iyo uvyimbye ugaca ushavura yuko bitakubera. Ntibikubera. Ube wirukura tabasamu, uramwenyura, uza uraraba sometime umwenyura. Kandi urazi ko mu Kirundi babaze ati ntasi bana zinakomana amahembe ngo shusho shusho aza kubiyegera itwa. Ntigera wafashe umwanzuro wo kuzinywera mu kirahuri, eh? Jaka gasharo kiri kuravugana nako, eh? Umve ndakubwire, iwanyu mwebwe mwakuze mubona ibi, eh? Blaise, uko poa? Nuje kugira ni ngaha. Vuga buke buke nakumva. Bari nicaye muri ino minsi nsigaye mfise imburujwa cyangwa raba. Nakumva nuje kugira nuje kunteza ibibazo kandi. Iki jewe aho ncitse haba umugisa, ntabwo je ntera umuvumo. Vuga buke buke basi nakumva ari ndani. None ari ndani arankanga. Okay, uje kugira iki basi? Mere mambo naca kugira. Uje kugira iki basi? Nje gutora inyishu. Amazi. Uje gutora inyishu. Sherura kanye. Ehe, nuko manumviriza. Ajije kunsuka kwa amazi kubera nanwereye mu kirahuri, hama nawe uje kwa Jewe ngenda n'ubushuhe, niyo mpamvu imbeho ikihera, jewe ngenda n'ubushuhe. Je sinakubwiye ko mfise imbeho. Eh. Sinakubwiye bansutse. None nukanye. Umviriza basi, uje gukora iki? Uje gukora iki? None nawe wa musi iki negerehe. Kwanza uje kugira Wewe wambwiye nzoze gutora inyishu. Nori kuntegerera kwibarabara ingene wantegereye kwibarabara. Urukundo umviriza. Umviriza basi. Hari umuririmbyi yaririmbye: dawa ya mapenzi ni nainama, hata maziwa huwezi kupona, sumu ya mapenzi ukitairamba, hata kwa maziwa huwezi kupona, siyo kwamba mimi nakukata. Uko uravuga cyane nawe nari mu nzu. Ehe, wa musi twarahuye ufise igitumbura, ubura wakiza. Igitumbura? Igitumbura kiri. Igitumbura nyene chérie, nacho nagenda, mugabo nta gitumbura wobura. Mimi ukinipatia mapenzi, mahaba, Mungu wangu we, jewe nacho zobura. Umviriza basi. Ubu ari ngaha. None waje kugira ni? Jewe mbwira, urankunda ntunkunda? Vuga basi buke buke. Ariko ego basi ndagukunda rero. Ehe, okay. Uca ugenda. Nca ngenda. Uca ugenda, ego ndagukunda rero, ugenda kugira ntakunda. Okay, rero nimba unkunda ndenze imitwe y'inzuzi. Yansize ngaha aca asohoka kandi asange ko sinarindi ngaha, ibindi bibazo bica byongerekana. We genda, tuca tubonana, we rindira, tuca duhurira hahandi. Ahandi ubundi ho ntiyo gusangayo urya munsi wari wamuteguye. Oya, ubu nca ndindira yagiye, amaranje nce ngenda, tuce tuyaga amajambo abiri nce ngaruka, wowe nca ubimenya rero. Nubona chérie, nu Imana ufise nuko ngenda ruhenga, yaba ntagenda ruhenga. Chérie, ijwi ryawe ko rirankanga. Nari kugenda ndaguteruye nkagukura ngaha, ndaguteruye none sinogushobora, mbere no kuri mariage niwe uzonterura. Je Niwe uzonterura. Mviriza rero chérie, kugira ntasohoke inji indani, we genda, we turayaga rero neza, wumvise ndagukunda. Rega chérie, ndakubonye cyane nibuka cya gitumbura wamizi nariko ndagutamika. Wariko ubundi warica uzana igitumbura duhuriye haha. Nta ngorane. Mubwire ati umukwe umutwe atari umukukwe yamye ngaha. Sawa, ndamubwira. Wewe usikuwe na wasi, chérie wa mutema. Ah, bye. Nta ngorane, chérie. Ego. Mana we, amagogwa ntasiga yandi uyu. Ya, none ku muzuko udacangamutse? Gusa nabi bisanzwe. Uragwaye? Hano ziko grippe zigira nyene zisumbuwa, ariko ibisanzwe. Kabushuhe nawe? Kari mu nzu siko gendaye. None iby'iwawe nawe bigeze? Ah, maze iminsi ndamukorerako. Ubu njye mfise ijambo mu nzu. Wewe? Iwe umugabo uravuga, iwe we navuga. Komesha. Ryari mwamukomesheje ari umutsiko namusanga nyaryasha wa musi namubwira nzishire mu intebe mu nzu, sanga agaze nyagatsipe harya, naramwikubita imbere y'uwo mutipe. Ego. He. Uramara amazi. Rindira cambwa wa mutipe bati shaka umunerera inda. Ego, sawa. Ndabati utamuteye inda nzarega ipolisi. Ubwo mungu aracukumira nyanya akafise ubwoba, caravyemera wewe. Ubu rero ryari yaraje ngaha nigira kuko nabumvise kumwe nabumvise ndiho rero anirebwa agatego gusinda, ndavuga ati mviraho zoba motif yo bwati yo kubwira umugabo ko afise iki ingeso y'ubundaya wenyene, nanze no kumwirukana. Ebana ryari twaririwe inzara ngaha kandi mfise amahera ngaha mu nzu, maze iminsi ntateka saa sita, ndamwiriza inzara kandi akazi kagakora. Nta mugabo wawe? Ari ku kazi. Oye oye. Karibu. Karibu, chérie. Bite? Sawa. Amakuru yanyu? Turashima. Turakomeye. Yego. Muhira baraho? Yego, baraho. Karibu muhira, karibu rero muhira. Sawa sawa. Mama. Mama. Ndani rero. Oya chéri, mama wako umugabo wanje ashitse. Ndayibona nanjye sinokuvangira sawa yo musigare. Bye. Sawa, bye, utasubira. Okay. Okay. Chenga, chenga. Ariko usigaye ukunda ibintu by'ibitega by'abantu by'amagaragara. Chéri, ngo kwanza ikindi ndatuvugane. Uriya gute? Ni neza. Makuru y'akazi? Ni neza, nashimira Uhoraho. Iyo ubonye ugiye ukagaruka amahoro, nibyo gushima tu. Mama chéri, nashaka ndakubwira. Chéri, wazi ko mu rugo iwacu ata amahoro kandi agihaba, sivyo? Ariko jye nashaka ndakubwira ikintu. Wazi mushika wawe aragoye. Nama ndabikubwiye kuko ugiye ukanyita ko ndi umusazi, ndamwanka, ndakwankira umuryango, ariko si uko biba bimeze chéri. Kandi menya ko ujye ndakubaha kandi nkakubahiriza nk'umugabo wanje, sivyo? Raba chéri, kuva mu gatondo mushika wacu aryamye, narava mu nzu natetse, ndamuvyura kunywa icyayi, aranywa, asubira kuryama. Saa sita nuko ivyombo biri mu nzu. Mbwira ko je nogenda ku nkono neke nkubure mu nzu mworope nawe aryamye. N'ukuri chéri, mbwira n'ukuri. We, ari wewe sagira amavuga kubera wamubwira ko je bana sinzi, ariko umbwire aracagenye gushikisa ashaka je ndamukorera iki? Canke chéri, mbwira ko je naje kuba umukozi mu nzu iwawe. No, umviriza nakubwira ibi. Burya mu buzima hariho imvugo ukwiye kwiga gukoresha, imvugo yo gukankamira, imvugo itameze neza, ku buryo n'umuntu yari asanzwe ameze neza ashobora kumera nabi. Ariko nk'indi usanga biri mu kumvutse, kuko ntibikwiye yuko umwana w'umukobwa ashobora kugeza isaha 6 atarikangura, ata kintu na kimwe arakora. Njyewe ngaho mu nzu usigaye nkinjira numva isoni, ibintu byose bipanze nabi, intebe iri hariya byose, imitahuro y'ikino nzu ibamwo abantu umenga ibamwo intama. None chéri, je nkiba ngaje nyene byari bimeze gute? Warugera usanga inzu je itakorofye. Biboneke rero yuko ngaha mu nzu haciye habisigane, kandi siko vyari bikwiye kumera, kuko wowe uri umuntu mukuru kuri we, wari ukwiye kumuhebera. Chéri, je ndi mukuru sindavyanse, ariko ugiye ni mushikawe kandi ugiye n'umwana w'umukobwa. Ese niyagira mu rugo rwe bizogenda gute? Azokoma yamenye ngo kwa demaye, kwa demaye. Sawa, ntacyo, reka ntitubive, muhamagara aziye ngaha. Farida, Farida! We Farida, Farida, Farida! Sa. Je ndiko naguhamagara ukaguma ugira nk'uwicisha abazana. Uri mubi imwo ngaha. Farida, urwo rufasoni nubwo mama yatwigishije, ubu ni sangapi? Ntabyo nzi, ntuzi amasaha ageze. Mama, reka turi sangapi? Wumvise amasaha 3? Kuva mu gitondo uri mu gitanda, nta kintu na kimwe ngaho urakora, nta kintu na kimwe urigera wiyumvira gukora nk'umwana w'umukobwa. Uriyumvira yuko uriko urategura akazoza kawe gute? Ndakeneye inyishure ngaho. None se payeri, kumubwiye uko se yokumva? Ese kumubwira n'iki cyo kumwembereza? Ese uyo ni umwana muto akakumvira? Nakubwiye ko ushaka fata inkoni. Uriko urishura nde nko? Uriko urishura nde nko? Aha muri ino nzu mwari mukwiye gufashanya ibikorwa, mugabo dusigaye dutaha abantu dutashe mu mpene, impuzu ntizikimeswa, nta kintu na kimwe ngaha kigikorwa. Ubwo rero barakazimitsa nanjye. Uwo ninde uri kurishura nkuko? Ewe, mbwira uwo muntu uri kurishura nkuko ninde? Ni jewe? Hai. None kaka, je ndakwiriye kumesa impuzu ziwawe niko kw'Imana. None ubonye atazimeshe, wowe nazo womesa? Je sinkwiriye kumesa impuzu zawe. Nkiri muhira ninde azimesa? Nkiri muhira ninde azimesa? Ubu ntiwari bwarongoye. None yanse kuzimesa, nazo womesa wewe? Oya, bafuma nkora ibindi. Narakubwiye reka kumwegera mu nzu yanje, uranga kunyoma. Nambujije amahoro chéri? Nambujije amahoro? Chéri, ugiye guhitamwo kimwe. Hako nobura wewe nofuma mbura mushikawe.